N niŋdi sallama din nyɛ zaɣ gahindili m-puhiri kaman bilichin kam zaa ŋun kam zaa be platform ŋɔ zuɣu. Abɔrɔmahi Nation boss n-kuli ʒiya yɛri ŋɔ. Naawuni yiko ni o namdi zuŋɔ lula Tuesday. Alaada la Abɔrɔmahi ni daa niŋ bɛ movie premiere la, m-ma movie challenge ka n kuli zaani kpe ka yɛn puhi ka paɣi pam ŋun kam zaa daa kpuɣi o napɔŋ kpɛna Picora Gardens nti nya Abɔrɔmahi movie challenge maa m-ma maa. Man ni ʒi kpe ŋɔ ka sam shɛli ni n zaŋ yooi m-pahila kaman yaa n Duuma Naawuni di yi shiri niŋ ka di nyɛla kaman n Duuma Naawuni a yi ti so pini ka o suhu paligi din ka Naawuni lihiri ka mali li yɔra sanyo karili ŋun kam zaa daa be dundɔŋ maa puuni n suhiri Naawuni, Naawuni di chɛ o ni nuzaŋa. N Duuma Naawuni, bɛ ni tɛhi tɛhi shɛli ka daa yi maa na, tɛhi kara ka bɛ daa tɛhi ti ti ka yi maa na, Naawuni zoomi sokam. And ka n zaani kpe ka yɛn tim sandaan shɛli din nyɛ sandaan karili n-zaŋ ti ninvuɣ shɛb ban daa gbubi tikis ka kana ka kɔŋ kpɛbu ni ban daa kana gate maa puuni ni bɛ ti kpe ka lihi sinii maa ka kana ka polo kani. Bɛ dim suɣilo, ti maŋmaŋ daa bi tɛhirila lala. Ninsal kam malila o ni pilaaniri shɛm, ka Naawuni mi o gba ni mali yɛla kam chani shɛm. Di zuɣu ŋunkam zaa daa kana ka bi tooi kpi n-suhir o, ti zaa nyɛla ninsalinima. Polo n-daa lahi ka bini maa puuni din tahi li. Di zuɣu ti timdi sandaani niŋdi sokam. Ka n ku lahi zaani kpe ka yɛn puhi pam ka paɣi Abɔrɔmahi manija Mister Aikalam. Aika, a nyɛla ninvuɣ so ŋun kpaŋ a maŋ pam ni Oxygen My Time, yi kpaŋ yi maŋ pam ni n kɔŋko fara Alhaji Ayana. Alhaji Ayana, ni booni Alhaji Ayana so maa ka ŋun nyɛ Haji agent la. Alhaji Ayana bela Accra, Saka Diyɛli. Lala ka niriba pam mi o but Alhaji Ayana maa n-kuli nyɛ o popular name paa. Ni kuli yɛri o sokam zaa mi o. And ka puhiri Nkonko Tuzo, Nkonko Tuzo ka o yuli ku tooi zo m-barigi n suhu ni. Ŋuni nyɛ A Rahman m puhiya pam ka paɣi ka puhiri like kaman tiktokers maa zaa. Ŋun kam zaa kpaŋ o maŋa like n ku zaŋ o data n update Abɔrɔmaha Mamuvi challenge naanzu n kani yɛn yuli shɛm. Ni premier maa yi naai ka sokam zaa gbubi di yɛltɔɣa yɛra media nim maa radio presenters especially radio Tamale ni majority radio and the young radio stations maa galisiya ti ni kpɛ radio station shɛŋa zaa di zaa galisiya but n kuli yɛri ŋɔ maa nyɛla ka ti yɛltɔɣa maa bɛla radio tamale di zuɣu ka ti tooi yɛri ti yɛltɔɣa ka measure bi yuya maa and sokam zaa nyɛya niriba maa ni niŋ shɛm but ti ku suhurila sokam Abɔrɔmahi nation maa ti gbaari gbɛni tabimiya ti ka ti zooi like n shiri nyɛ ti ni daa yɛri yɛltɔɣa shɛli maa di sɔŋ ti di chɛ ka ti biɛhigu chaŋ tooni ti mimi ni tambala ŋɔ nim yi zaa nyaaŋa ka a niŋdi bin maŋli Naawuni gafara bee n-di vi. Di zuɣu n ku yɛrila sokam zaa, ŋunkam zaa daa kana ka bi tooi kpi, ti suhir o chɛli ti taali paŋ ti. Ban mi daa kpi, ti suhiri ba Naawuni kpaŋsim ba, bɛ na ku doli ti. Ti kanna ni gbaŋ lan yi yaa. Ti ni kul yɛn yɛli shɛm nyɛla kaman ti yɛtɔɣa ŋɔ saŋkara yili yin di ti gbaala Naawuni alikauli salima ni kpe tiŋ kam. Ti yɛn kpela nimaani numbers. Di zuɣu guliya sankara yili ti kanna. After ti yi sankara yili man maŋmaŋ ya bini dɔɣi m ba tiŋ shɛli dini nyɛ Kariga. Ti yɛn kpela Kariga na. Naa bɔrima ni la start from luɣ shɛli polo din nyɛ Sinyuan ti ni kpela Sinyuan. Niŋ Konko fan base ni galisi luɣ shɛli polo din nyɛ Kumasi. Ban di yuri ma kpi Ankara tin kana nimaani di zaa ti yɛn chaŋla nimaani niŋ m ma movie premiere but n dee labina yɔŋɔ Naawuni gafara ti nyɛla ban yɛn zaŋ gbaŋ na n yaa zaɣ palli ti yɛn labimi mali mali binyahari pirili pam zali sokam daa mi gbaŋ na n yaa ni chaŋ shɛm so ti yɛn labisila gbaŋ na n yaa na n kana system ŋɔ maa puuni Naawuni gafara n puhiya pam ka paɣi ka timdi sandaa niŋ ŋun kam daa kana ka bi tooi kpi. Ti o chɛli ti taali paŋ ti niriba pam mi hali niriba text ti ni bi bɔrila drive maa ni bi lihi ti ni yɛn niŋla tour after ti yi niŋ tour maa ti ni wuhiya din be platform nim shɛba zuɣu din tu ni ti zaŋ ti drive nim maa paai paai shɛba ka ti zaŋ paai ba di zuɣu m paɣaya Naawuni sɔŋ sokam.